Sayğılı teleseyircilerimiz, bugün yayını devam ete ve nevbetteki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu, jurnalist, Ümmet teşkilâtınıñ reisi Dlâver Saidahmetov. Selâm aleyküm, Dlâver bey. Aleyküm selâm. Bizim canlı bağımıznen, yani bizlernen bağlanğanıñız içün, vaqtıñıznı ayırğanıñız içün biz sizge can-yürekten minnetdarmız ve bu dört saat devamında biz çoqusı musafirlerimiznen halqımıznı saqlamaq içün nasıl yollar tapmaq kerekmiz, bazı musafirler aytalar ki, bir şey yapmamız, çünki adamlar çetel memleketlerde ep bir qalacaqlar ve böyle zaman deyler. Şunıñ içün sizden soracaq olam, yani siz Qırımdan endi bayağı yıl uzaq yaşaysıñız, yani Qırımnı Nasıl saqlay bilemiz, nasıl özümizni asimileden qurtara bilemiz? Allah razı olsun davet etkeniñiz içün. Sizge ve bütün seyircilerimizge hayırlı aqşamlar tileyim. Elbette, böyle bir qolay sual degil, amma aynı zamanda böyle ne yapacağımız vaqıt öyle, zaman öyle ya da müit öyle ya da işte olğan olğan şartlar böyle degen cevaplarğa da men iç bir vaqıt razı degilim, çünki Er bir adam kendi elinden, kendi qolundan kelgenini yapmaq kerek ve böyle qolay yolunı tapıp, yani ne yapacamız dep, özünden bu işini alıp taşlamaq olmaz, elbette. Onıñ içün, elbette, er bir insan, öz vatanından uzaq yaşağan insannıñ Ögüne daa da büyük bir vazifeler kele, çünki tek öz yapqan işini degil de, bir sıra başqa vazifelerni de becermek kerek ve olarnı da yapmağa zor. İşte, aytqanıñız kibi, meselâ, Qırımnen bizim, biz qırımtatar halqınıñ, halqı aqqında aytsaq, bizim vaziyetimizge keçsek, biz Qırımdan uzaq olğanda, bir de bir yol tapıp, Qırımnen bağımıznı er vaqıt saqlamaq kerekmiz. Aynı bu cenk maalinde bu, elbette, çoq zor bir iş ve çoq zor bir vazife. Çünki, elbette, çeşit türlü vastalar bar ve internetnen bağlanmaq mümkün, amma aynı zamanda, yani Qırımnı duymaq, Qırımdaki olğan vaqialarnı közetmek, olarnı añlamaq ve onda olğan, yüz körgen ceryanlarnı añlamaq, bu büyük bir iş, oña da vaqıt ayırmaq kerek, amma Nasıl da bir şekilde bu işni yapmağa kerekmiz. Çünki eger Qırım olmasa, yani Vatanımız olmasa, biz de olmaycamız. Bu da bir adiy bir fakttır. Yani Qırımsız, yani Vetansız, öz topraqsız Halq çoq zaman olmaz, yani onıñ içün, elbette, Qırımnen bağımıznı er vaqıt saqlamaq kerekmiz. Ve mında olğanda, tek Ukrainada degil de, başqa memleketlerde de olsaq, aslında er bir aletler belli, yani bu klassik aletler bar, yani bir de bir teşkilâtlar qurıp, Olsun cemaat teşkilâtları ya da başqa, ya da diniy teşkilâtlar, olarnıñ etrafında toplanmaq kerekmiz, olarnıñ etrafında birleşmege kerekmiz ve bu, bu küçük bir teşkilâtlar oğrunda olarnıñ içinde çalışıp, yani böyle Qırım müitini yaratmaq kerekmiz. Amma aynı zamanda bu böyle tek teşkilâtlar degil, başqa da şeyler ola bilir, bilesiñizmi? Meselâ, bazen vaqıtlar, bazı vaqıtlarda bu biznesler de olması mümkün. Yani, meselâ, bir restoran ya da kafe açsañ ve onda. bir Qırım müitini yaratsañ ve onı saqlamağa tırışsañ ve adamlarnı celp etseñ, yani bu yerge kelip, anda Qırım aqqında laf, yani qırımlığımıznı saqlamaq içün işler yapmağa davet etsek, celp etsek, bu da bir iş olacaq. Çünki yani biz, işte mında eñ büyük ve eñ zor işlerimizden olğan bir iş, işte bu Qırımlığımıznı saqlamaq ve Qırımnen olğan bağımıznı saqlamaq, elbette. Amma bunıñ da, işte, aytqanım kibi, aletler belli, olar iç bir yañı şey degil, olar klassik bir şeydir. Yani yigirminci asırnıñ başını, başında olğan vaqialarnı hatırlatsaq, yani bizim o vaqıt olğan yaşlarımız da Türkiyede olsun, yani belli bir yerlerde toplanıp, o yerlerde, yani bu Qırım, Qırımnen bağlı ğayelerni, Qırımnıñ keleceginen bağlı yapacaq işlerini subet ete ediler, yani subetleşe ediler, bularnı, bu, bu şeyler aqqında laf ete ediler. Yani böyle de büyük bir işler doğuldı ve büyük bir protsessler başlandı Qırımda. Onıñ içün, yani böyle men Qırımdan uzaq ol, ol, olğanda iç bir Qırım içün yapmağa iç bir elimden kelgen iç bir şey yoq degen fikir, mence, yañlış. Bayağı bir işler yapmağa mümkün ve biz aslında biz de olarnı yapmağa tırışamız. Çünki, meselâ, mında cenkten evel de aynı edi. Yani, Kiyevde olsun, Ukrainanıñ başqa şeerlerinde Qırımnen bağlı bir de bir tedbirler aqqında eşitsek, olarğa olarğa er vaqıt, yani, qoşulmağa ya da destek etmege, qol tutmağa tırışa edik. Çünki aslında bu da, işte, bizim bir halqımız ögünde olğan bir borcumızdır, menim menimce. Onıñ içün, işte, bu kibi işlerni devam ettirmek kerek, ne qadar olsaq da, em Kendimiz içün bir fayda olacaq, em de etraftaki olğan insanlarğa işte bu Qırım bizim içün ve Ukraina içün canlı bir şey olğanını köstermek içün, yani olsun şimdi qanuniy tarafından biznen bir Saada olmasa bile, amma işte bizim ruhiy taraftan, yani Qırım er vaqıt bizim yanımızda, yani bizim yüregimizde dep aytacağım, ne qadar pafoslı olsa da, işte bunı da yaşatmaq kerek, o da bir iştir, menimce. Meselâ, ya siz aileñizde Qırımnen bağlı nasıl ananelerni yaşatasıñız? Aytasız, Qırım yüregimizde, Qırım bar deysiñiz, leyhalar bar. Amma aileñizde Qırımnı nasıl yaşatmağa tırışasıñız? Aslında bizde biraz balalarımıznıñ episi mında, Kiyevde doğdı. Amma cenkten evel bu iş biraz qolayca edi, çünki er yaz ömür arqadaşım balalarınen beraber Qırımğa bara edi, yani benim büyük balalarım, olar Qırımnı kördiler ve olarnıñ aslında ayatında Qırımnıñ, Qırımnen bağlı bir çoq hatıralar bar. Atta bugün de olar işte Qırımnı böyle de Çoq yahşı bir hatıralarnen añalar, yani ne vaqıt qartanamızğa ya da qartbabamızğa barmağa olacamız deyler. Anda atta dostları da peyda oldı. Olarnıñ içün işte Qırımnıñ bir bir de bir manzarası bar olarnıñ başlarında ve bu biz bunı devam etmege tırışamız, elbette. Yani Qırım cenkten evel nasıl olğanını, sürgünlik aqqında aytamız, elbette. Yani Balalarım, işte, büyük oğlum şimdi sekiz yaşında, aslında sürgünlikniñ ne olğanını bile, sizge de añlatıp olur, yani ne vaqıt oldı, nasıl oldı. Yani biraz halqnıñ tarihından tarif etmege tırışamız. Başqalarğa biraz küçük, amma olarğa da qırımtatar olğanımıznı añlatamız, olar da başqalarına da, başqa adamlarğa da aytmağa unutmaylar iç. Meselâ, ortancı oğlum bala bağçasında da er kesge ayta, biz qırımtatarmız dey, biz Qırım bizim vetanımız. Anda bir qaç sefer barsa da, amma balanıñ başında böyle. Bu böyle bilgiler bar. Yani olarnı aşlatmaq, olarnı balalarğa ögretmek içün, yani böyle bir dersler yapmayıq, adiy, adiy ayatta, yani bazı şeylerni añlatamız. Ne içün adım, adları, adlarını bile soraylar. Çünki bu da qarışıq cemaatta yaşağan balalar içün meraqlı bir şey. Yani olar bir qaç tilni eşiteler, bir qaç tillerni aynı zamanda ögreneler ve olarnıñ adları bile, meselâ, tışta olsun, yani evimizde ya da bala bağçasında başqa balalarnıñ adlarından bayağı farqlı, olarnı soraylar, meselâ, yani menim adım ne içün böyle ya da böyle dep. Onı añlatamız, biz qırımtatarmız, biz musulmanmız, bizim tamırlarımız Qırımda deymiz, yani biz Qırım, er vaqıt Qırımda yaşay edik, anda da qaytacamız. Yani böyle adiy bir, adil şey, adiy şeyler, yani zor bir şey degil ya da lektsiya kibi ya da ders kibi bir şey degil, elbette. İşte ondan başqa bazı biz alışqan, yani masallar olsun ya da başqa şeyler, adetlerimizni ögretemiz. Yani biz, meselâ, aytamız, bizim balalığımızda büyüklerniñ qollarını almağa böyle bir adet bar edi deymiz. Onı da ögretemiz. Şimdi balalarnıñ yanında qartanaları, qartbabaları olmasa bile, amma bazen işte bu yerde olğan qartlarımıznen rast kelgende balalar bunı bileler aslında ve olar içün bu bir başqalardan farqlı olğan şeylerni añlaylar. Yani biz mında bazı bir farqlıqlarımız bar ve er vaqıt, elbette, Qırımnı aslında balalarım, balalarım, menim balalarımda Qırımğa olğan sevgileri büyük, nasıl da olsa. Çünki güzel bir hatıraları bar. Qırımdan qalğan güzel bir hatıralar bar. Dlâver bey, siziñ qorantañız o qırımtatar ve qırımtatar qorantañız ve şunıñ içün siz Qırımnı yaşata bilesiñiz. Amma malüm olğanı kibi, soñki yıllar bizde çoq qarışıq aileler bar. Em Qırımda o aileler bar, olarnıñ sayısı artta, em mında. Yani daa çoq bu erkekler tarafından kele, qızlar qala. Yani böyle ketişatında milletimizniñ saqlamaq mümkünmi? Neler yapa bilemiz? Aslında bu büyük bir problem. Onı, o, işte bizim cemaatımızda, cemaatçılığımız arasında bu problem, bu problem aqqında söz pek siyrek yürsetile. Ne içündir bunı laf etmege istemeymiz, amma menimcesine men aslında böyle bir evliliklerge şahsen men qarşıyım. Men ne içün deseñiz, çünki biz böyle de ufaq bir milletmiz, çoq ufaq, yani sayımız büyük degil. Onıñ içün biz eger daa da çoq qarışıq qorantalarnı tizsek, elbette, yavaş-yavaş bu da bizge büyük bir tesir etecek. Halqımıznıñ sayısı daa da az olacaq ve bu bir taraftan, başqa taraftan böyle qarışıq ailelerni men çoq kördim. Tek qırımtatar qarışıq aileleri degil de, yani başqa milletlerniñ arasında da olğan qarışıq ailelerni çoq kördim ve anda nasıl isteseñiz de, istemeseñiz de bir tarafnıñ, yani aileniñ işte bir de bir medeniyet daa da üstün çıqa. Olsun, meselâ, türk ve ukraina, ukrainalı arasında tizilgen bir qorantada ya ukrainalı ya ukraina medeniyeti daa üstün ve daa da çoq yaşaycaq, ya da türk. Yani ve biz, bizde, bizim de vaziyetimiz aynı. Yani böyle, böyle qorantalarda halqınıñ, işte, bir, bir de bir halqnıñ yaşayışı, ömüri, çeşit türlü, yani alışqan şeyleri prioritet olacaq. Yani olar baş çıqacaqlar ve böyle bu, bu aile ya bir cemaatqa qoşulacaq, yani ya bir cemaatnıñ. parçası olacaq ya da başqa başqa cemaatınıñ. Ve menimce bu qırımtatarlar içün, bizim halqımız içün havflı bir şey. Esas olaraq, eger, elbette, er bir qorantada degil, amma mında, meselâ, Ukrainada, eger erkek, yani aqay qırımtatar olsa, ömür arqadaşı, yani başqa milletten, başqa dinden olsa, bu da balalar içün çoq havflı bir şey. Çünki biz bilemiz, aslında er kes ayta da, babanıñ balalar babanıñ balalar ögünde rolü büyük, amma biz bilemiz, aslında balalarnı analar östüre, analar olarnı bir çoq şeylerni analar ögrete ve onıñ içün balalarnıñ çoqusı işte anaları ne ögretse, onı bileler, yani anaları Angi bir medeniyetke oları aşlasalar, angi bir medeniyette oları östürseler, bu medeniyetniñ parçası da olacaqlar. Onıñ içün işte men, şahsen men qarşıyım böyle bir evliliklerge, çünki aslında er bir adam içün de olar kelecekte çoq zor bir problemlerge rast ketire ve men Em çoq qarşılıq, işte, böyle qarşı evliliklerni de kördim, amma em de çoq bu böyle ailelerniñ dağılmasını da kördim. Çünki adamlar olsun beş yıl, olsun on yıl yaşaylar, soñra aralarında olğan bir çoq farqlarını duyalar, añlaylar ve bu farqlı farqlılıqlar neticesinde aileler bölüne, dağıla. Onıñ içün Yani, qaysı bir taraftan baqsaq, em halq içün, em cemaatımız içün, em cemiyetimiz içün, em de aslında er bir, er bir degil de, amma adamlarnıñ çoqusı içün bu güzel bir şey degil ve havflı bir şey aslında. Elbette, bunınen beraber, belki siz de bilesiñiz, men de aslında balalıqımda öyle bir ailelerni kördim, Qarşılıq aileler, qayda, meselâ, aqayları işte qırımtatarları edi, olarnıñ qadınları başqa milletlerden kelgen ediler, amma olar bütünley, bütünley bizim medeniyetimizni, yani duya, añlay ediler ve olarnı Olarnı kendi kendi medeniyetleri, kendi halqları kibi qabul etip, yani buz baz bütün yani qırımtatarlıqqa keçe ediler. Böyle de aileler bar, amma olar yani standart degil yani. Bular sıradan çıqqan bir nümüneler, bir örnekler. Çünki bilemiz, böyle ailelerniñ çoqusı elbette Qırımtatarlıqtan uzaq ola ve dinimizden de uzaq olalar. Meselâ, bir meni bir kere bir ailege davet ettiler. İşte, işimiz, işimnen bağlı bir leyha yapa edik ve böyle bir qarışıq aile edi ve men anda Çoq şaşıracaq, taaciplendirecek bir şeyni kördim. Yani adamlarnıñ evinde eki oda bar. Yani bir böyle adiy oda, er künlük ayatını geçiren bir oda. Ekinci işte yataq odası ve o Sanki ortadan bölüngen edi, çünki onıñ bir köşesinde haçlar tura edi, yani hristianlarnıñ kitapları tura edi, ikonalar. Başqa, başqa işte çette işte Quran, aqay Qurannı qoymış, yani sanki bu oda ortadan bölüngen, bir tarafı musulman odası, başqası hristian ve maña çoq hucur keldi bu böyle vaziyet ve men aslında düşünip başladım, bu insanlar beraber nasıl yaşaylar, yani aslında odalarnı bile bölseler, bu nasıl ola, yani balalarnı nasıl östüre bileler ve men O vaqıt, işte, o vaqıttan bayağı böyle aqlımda qaldı. Men onıñ içün, işte, aytayım, yani böyle qarşılıq, qarşılıq aileler aqqında eşitsem, bu, bu, bu aqlıma kele birden. Bu büyük problem. Çünki, daa çoq aytqanım kibi, bu daa çoq erkekler tarafından ola. Böyleliknen, bilesiz, malüm olğanı kibi, dinimizde qadınlarnıñ rolü pek müim ve halqımızda da qadınlarıñ rolü pek müim. Asılında, mına sürgünlikte eñ çoq bizlerni qorçalağan, bizge bu Vatan sevgisini aşlağan bu bizim bitalarımız. Ve mına qadınlarnıñ rolü aqqında ne ayta bilemiz, çünki Men bilmeyim ne içün, amma soñ yılları, yani, yani bu on dörtünci senesinden de evel olğan edi bu şeyler, şimdi pek arttı bu qarışıq aileler. Yani qorantada bu aşlanılmay, yani qadınlarnıñ rolü aqqında ne ayta bilesiñiz? Aslında, elbette, men, kene de men erkek olğanım içün degil de, amma men aslında bu vaziyette tek erkekler degil de, bütünley em erkekler, em qadınların işte şeyi var, issesi var diyecem, çünki bu eki taraflı bir şey. Ve bunı añlatmaq içün, yani ne içün qırımtatar erkekleri qırımtatar qızlarına evlenmeyler degen bir sualge men elbette cevap bermem, çünki bu kompleks bir şey ve ağır bir sual, onıñ çeşit, çeşit türlü çeşit türlü şey, yani faktorları bar, olarnı birden añlatmaq, añlamaq bile ve ögrenmek zor. Amma men işte bunı er vaqıt aytam, bizim halqımızda, ve bu tarihiy bir iş, halqımızda asırlar devamında, elbette, qadınlarnıñ rolü çoq yüksek edi. Bazı adamları deyler ki, işte, musulmanlıqta erkek daa üstün, yani qadın onıñ artından kete. Amma doğru işte dinimizge baqsaq, elbette, ailede böyle bir şey o var desek olacaq, amma adiy ayatta böyle bir şey yoq zaten, yani em erkek, em qadın olar bir basamaqta turalar. Aqları aynı, yani yapacaq bir çoq, çoq işleriñ çoqusı aynı ve biz tarihe bile dalsaq, meselâ, baqıñız, Qırım hanlığınıñ devrinde böyle bir şey bar edi, yani vazife bar edi, hannıñ anası, Valide Sultan deymiz, ya, o devlette çoq önemli ve çoq müim bir rolni oynay edi, devletniñ işlerine kirişe edi, olarnıñ böyle ya da böyle qararlarğa bile issesi bar edi ve bu iç bir kimseniñ tarafından şübe doğurmaz edi. Yani, yani böyle bir adetimiz, böyle bir gelenegimiz bar tarihten. Ve mından soñra da, yani qırımtatar qadınları asırlar devamında, menimce, elbette, halqımız içün çoq büyük ve faydalı rolni oynadı, yani büyük işler yaptı ve aytqanıñız kibi, doğru, bu da doğru menimce, yani sürgünlik yıllarında erkekler, erkekler olmağanda halqımıznıñ saqlap qalmasına bizim qırımtatar qadınları elbette çoqtan-çoq yardım ettiler, olar, olarnıñ bayağı işler, yani bayağı meselelerde olarnıñ işi edi bu halqını saqlamaq ve çeşit türlü saalarda, qorantadan başlap, yani medeniyet meselelerini alsaq, siyaset bile, yani milliy areketimizge birinciler sıralarında qoşulğanlar bir bir çoq qadınlar bar edi ve olarnıñ adlarını biz bugün de bilemiz. Ve kene de, meselâ, dinimizge kelsek, Men Qurannıñ ilk satırlarını, ilk ayetlerini qartanamdan ögrendim. Qartanam ögretti maña aslında. Em Quran, Qurannıñ ayetlerini, em bir sıra dualarnı ögretti. Biz küçük olğanda, tek meni degil de, ağamı da, qardaşımı da, yani böyle biz östik, yani qartbabamdan degil, qartanamdan ve İşte men ne içün aytam, yani böyle qarşılıq ailelerge qarşı çıqam, çünki bu da bağlı bir şeyler. Eger bir ana, qartana, tize. Bularnı balalarına, yani yaqınlarına, qardaşlarına ögretmese, babalar bizim işte, bizim olğan, em şimdi, em evelden olğan ayatımızda babalarnıñ bu işte rolü o qadar yüksek degil edi. Elbet, babanıñ ayrı bir yeri bar, amma işte balanıñ başında ne olacağını, özüni kim duyacağını işte bularnı analar, qartanalar añlata ediler ve köstere ediler. Öz örneklernen köstere ediler ve elbette işte bunı saqlamaq içün menimcesine bizim ailelerimiz qırımtatar aileleri olması kerek. Amma bazı, bazı vaqıtlarda ola elbette, bazı adamlar bunı da ögrene bileler. Amma bu pek siyrek ola. Ve onıñ içün işte qırımtatar qadınlarınıñ bizim içün ne qadar müim olğanlarını ve aslında qırımtatar qadınlarınıñ bütün qırımtatar halqı içün yapqan işlerini biz de añlamaq kerekmiz. Em erkekler olaraq, em bütün qırımtatar halqı olaraq. Amma bunıñnen beraber, elbette, bunı da aytmaq kerek, belki bazıları begenmez, amma bunı da aytmaq kerek, aynı zamanda bu qırımtatar qadınlarğa da büyük bir, olarnıñ ögünde de büyük bir vazifeni qoya, çünki qırımtatar, şimdiki qırımtatar qızları da bizim tarihımızğa, tilimizge, dinimizge, medeniyetimizge, ananelerimizge buna daa da çoq diqqat ayırmaq kerekler. Yani tek olar degil, epimiz bunı yapmaq kerekmiz, amma yani daa da çoq ana bu işni yapa, bu vazifeni becere, onıñ içün ananıñ bu mevzularda daa da çoq bilgileri olması kerek ve bu da müim bir şey. Çünki bazıda biz böyle de şeylerni köremiz, qırımtatar ailesi olsun, em erkek, em qadın, ekisi de qırımtatar, amma ne o bile bir şey qırımtatarlıqtan, ne aqayı bile, ne de apayı bile, bu da bir qorqunçlı bir şey, çünki sadece tek adları qırımtatar qala, yani qırımtatarlıq yaşanmay bu ailede, ösmey, yani balaları da çeşit başqa milletlerden olğan balalar kibi öseler ve soqaqta olsun, bala bağçada, mektepke, mektepte olsun ne ögrenseler, onı eve ketireler. Bu da büyük bir problem. Yani men kene de tek erkeklerge degil de, epimizge bu iş bağlı. Yani epimiz bunı çezmek içün tırışmaq kerekmiz. Amma elbette er kesniñ bu mevzuda öz vazifesi, öz işi, öz yeri bar. Yani bu kompleks işi babadan, anadan, yani olardan, olarnıñ terbiyesinden çoq bağlı, amma siz doğru ayttıñız, birinci dualarımıznı bitalarımız, analarımız ögrete, birinci şiirlerni, çünki ana daa çoq balanen oğraşa, bu Qırım tatarlığını daa çoq analarımız bizlerge aşlay. Şunıñ içün, yani bu problema daa çoq erkekler tarafından ola. Erkeklerimiz şunı, milletimizniñ kelecegini tüşünmek kerekler ve elbette ki, qırımtatar qadınlarına evlenmesi bu pek müim. Dinimizge kelgende, mına musulman olmağan ülkede dinimizni nasıl saqlaysıñız, nasıl onı kütesiñiz ve ne qadar onı kütmege qıyın? Kene de bu da, baqıñız, mında bu da kompleks bir iş, çünki esas işte balalı aileler olğan soñ, yani sen bir özüñ olğanda bu qolay bir iş aslında, öz dinini kütmek, menimce. Yani adamlarğa çoq şeylerni añlatmaq kerekmey. Em de Ukrainada bu qolay bir iş, adamlar aslında bunı añlay, yani musulman olğanını añlatsañ, mana, yani olğan yasaqlarını ya da olğan bazı spetsifik şeylerni añlatsañ, adamlarnıñ sualleri çoq olmay. Yani ukrainalılar buna böyle sert baqmaylar. Elbette, bunıñnen beraber Ukrainada da islamofobiya degen şey bar, yani islamdan qorqunçlıq. O da bar. Bunı da aytmasaq olmaz. Çünki bazen adamlar aytalar ki, sanki biz, Ukraina sanki musulman memleketlerden daa da yahşı bir yer. Bazı meselelerde elbet, amma mında da yani musulmanlıq, musulmanlarğa bazı yerlerde güzel baqmaylar. Amma bu yani böyle sistematik bir şey degil. Yani ayrı-ayrı şeyler ola. Ve bunınen beraber ukrainalar esasen soñki yıllarda, yani men bazı işte körüşüvlerde ya da böyle çıqışlarda ukrainalar ukrainalar eger auditoriya ukrainalar olsa çoqusı, men çoq allarda böyle bir sanki şaqa kibi bir şeyni aytam, amma menimcesine bu şaqa degil. Men deyim ki, ukrainalılar işte Ukrainada Qırımnı öz bir parçası olğanını tek 2014-nci senesinde añladı ve anda qırımtatarlar da yaşağanını tek 2014-nci senesi añladı, amma biraz keç edi deyim. Adamlar bazı vaqıtlar vaqıtları küleler, amma men menimcesine bu şaqa degil. Aslında bu bir fakttır. Çünki yıllar devamında ukrainalılar em millet olaraq çoqusı, em devlet olaraq bizge böyle büyük bir qorqunç ile baqa ediler. Sanki biz Qırımnı ayrı, bilmem, Türkiyege qoşacamız ya da başqa başqa bir devletlerge qoşacamız dep böyle bir tüşünceler bar edi. Ve onıñ içün yani biz biz ve Ukraina devleti arasında büyük bir mesafe bar edi. Yani ne qadar tırışsalar da öz biz bizni Ukrainanıñ bir parçası saymağa o vaqıt, amma mesafe bar edi. Ve bu Qırımnıñ işğalinden soñra deñişmege başladı, amma çoq keç. Çünki şimdilik endi qırımtatarlarnıñ çoqusı Qırımda qaldı ve Ukraina olarnı olarğa bir de bir tesir etmege zor. Yani olarğa bir de bir şeyni köstermege zor Ukraina içün. Ve bunınen beraber işte bizim musulmanlığımıznı añlatmağa da 2014-nci senesinden biz başladıq, çünki mından evel men bir çoq bir çoq allarda böyle bir şeyni duya edim, sanki ukrainalılar bizim qırımtatar olğanımı añlap, bizim musulman olğanımıznı añlamaz edi. Yani musulmanlar sanki başqa bir memleketlerde yaşaylar, arap memleketlerinde olsun, yani ya da Türkiyede, anda musulmanlar, a bular siz qırımtatarsıñız dep böyle bir şey kele kibi kele edi maña. Amma bu da deñişmege başladı, çünki adamlar kördiler Qırımdan kelgen işte bizim musulman qadınlarını ve añladılar bizim dinimiz İslâm dini olğanını, amma kene de bu da bir bir çoq problemlerge çevirilmedi, yani problemler olmadı. Onıñ içün şahsen adamlar içün bu qolay bir iş edi, amma bunıñnen beraber işte aileli qorantalar olğanda biraz daa da çoq sualler peyda ola, çünki meselâ bala bağçasında añlatmaq kerek, balanıñ işte bazı spetsifikası bar, meselâ, bazı aşlarını aşamağa olmay, bunı da işte biz añlatmağa tırışamız ve bunda adamlar aslında añlay, çünki bizde bazı adetler bizde yoq. Balalarımız içün bu adetler hucur kele, onıñ içün onları ögretmeseñiz daa da yahşı olur. Men iç bir vaqıt qarşı, yani böyle bir qarşılıq ya da daa doğru, yani sert böyle bir şey körmedim. Adamlar añlay bunı ve. Büyük cenk başlağan soñ daa da çoq, yani bizim vaziyetimizni añlamağa başladılar. Çünki soraylar, yani siziñ yaqınlarıñız andamı? Men deyim, elbet. Ve olar, yani bizim vaziyetimizni daa da yahşı añlamağa başladılar. Ve onıñ içün işte bu farqlılıq, yani biz musulman, olar musulman degil, adamları iç qorqutmay. Atta büyük meraqnen soraylar, yani Amma bu er şey adetlerimizni keç, ögrenmege tırışalar. amma yazıqlar olsun, bu er şey keç. Şunıñ içün, bilesiz, yani keç olğanına aqlıma bir atalar sözü keldi, yani şimdi onı seslendirmeycem. Menim de aqlıma o kele. Biz onı seslendirmeycek, amma yazıqlar olsun, şimdi vaziyetimiz, yani Pek yahşı degil, amma Amma epimiz. kene de baqıñız, elbet, keç deyik, amma kene de yani adiy işte adamlar içün bizni daa da çoq bilmek ve bizim kim olğanımıznı añlamaq, bu da bir imkândır. Ve biz bunı elbette añlatmağa tırışamız. Çünki Vaqıtlar deñişe, kim bile, ne olacaq beş-on yıldan soñra. Onıñ içün şimdi olğanımıznı añlatmağa tırışamız ve dinimizni, yani mında kütmege ve olarğa musulman olğanımıznı köstermege iç qorqmaymız. Mında böyle kene de balalarım aqqında aytacam, çünki Bala bağçasında bergende, yani böyle bir anketanı toldurmağa kerek edi. Daa doğrusı, er yılnıñ soñunda anketanı tolduramız, yani bala aqqında, balalarımız aqqında anda bazı sualler bar. Anda böyle bir sualler bar, yani evden başqa, yani başqa qorantadan başqa balalarıñız Angi yerlerini, hay, hay, qaysı yerlerini daa da çoq begeneler, ne yerde vaqıt keçirmege begeneler? Bizim balalarımız da bayağı işte camige alıştılar. Küçük, işte küçük olğanından beri biz, men camige barğanda olarnı er vaqıt alam. Ve balalar, balalarım bayağı sevdi camini aslında. Ve biz bu anketada öyle de yazamız, meselâ, anda Bala bağçasında işte yazamız meçet, meselâ, ve olar taacipleneler, çünki olar içün bu biraz hucur bir şey, yani nasıl beş ya da altı yaşında olğan bala nasıl, olarnıñ tiline çevirsek, kilseni ne içün sevecek? İşte, bu da meraqlı bir şey, amma biz añlatamız, işte, bizim camilerimiz tek kilseler kibi kelip anda biz bazı ibadetlerni keçirmek içün kibi bir şey degil, anda başqa şeyler de ola, başqa tedbirler de keçirile ve onıñ içün yani balalar alışa, anda balalar içün de bazı tedbirler bar. Bunı da añlatamız yani ve böyle sanki aselet kibi degil, işte iş boyunca kibi aytacam. Onıñ içün bu da müim bir şey mence ve bizim içün bu büyük bir mesüliyet. Çünki o, menimcesine, olar da alışsınlar, bizni da kim olğanımıznı ögrensinler. İnşallah, vaqıtlar deñişse, bundan da bayağı bir fayda olur. Ve eñ esas maqsadlarımız, yani halqımıznı asimileden qurtarmaq, millet olıp saqlanmaq, yani yani on yıl, 20 yıl, yani Alla bile, millet olıp qalmağa bu pek, pek müim. Qırımtatar kimliginen ne ola ve bugün bizler nasıl transformatsiyalardan keçemiz? İnşallah, bu büyük bir Añlayım, bu kompleksli bir sual, yani buna er şey kire, til de kire, din de kire, yani tarih de kire, bütün bu kimligimizge, yani bütün bu şeyler kire. Transformatsiya degenim, yani menim, men çoq qasevet etem halqım içün, halqımıznı saqlaması içün, yani pek öyle çağıruvlar zamanımızda yaşaymız. Elbette, doğru aytasıñız. Aslında razım ve menim baqışımağa köre, bizim milletimiz aslında 44-nci senesinden soñra, yani daa da çoq eñ zor olan bir vaqıttan keçe şimdi. Elbette, o vaqıt adamlar da biñlerce öle edi, daa da zor zaman edi. Amma ondan soñra işte pozitiv şeyler başlandı. Yani milliy milliy küreşimiz başlandı, milliy areketimiz meydanğa keldi. Adamlar daa da çoq Qırımğa qaytmaq içün tırışa ediler. Anda, yat memleketlerde kimligimizni saqlamaq içün tırışa ediler ve atta o zamanları bile Qırımnen, Qırımda olmasalar bile, Qırımnen bağlı, işte, Qırımda ne yapacaqlarını tüşüne edi. Bilesiñizmi, bu mevzuda meni er vaqıt, yani, Menim içün büyük bir motivatsiya olğan bir vaqianı hatırlayım. Yani vaqia degil de, bizim ailemizniñ tarihından bir şey. Bu menim qartbabam aytqan şey. Yani o Qırımdan çıqqanda on, on bir yaşında bala edi. Ve onıñ babası oña ögrete edi, yani bular, babası qart o vaqıt, endi yani qart aytqan, aytqanda, yani 60 yaşında edi, esli adam edi, amma olar Özbekistanda, Özbekistanğa kelgen soñ, 44-nci, 45-nci, 46-ncı seneleri, yani zor zamanlarda, eñ zor zamanlarda, adamlar ölgen zamanlarda, olar, Allağa şükürler, saqlanma, saqlandılar, saqlanıp qaldılar. Ve onıñ babası oña, bilesiñiz, nasıl ögrete edi? Yani bu 12 yaşında oğlan, 13 yaşında oğlan, babası böyle ayta edi eken, endi menim qart dedem, ayta edi, Men belki Qırımğa qaytıp olamam, yani o künlerini körmem, amma sen Qırımğa qaytqan soñ, yani Qırımğa eger qaytsañ degil de, Qırımğa qaytqan soñ, çünki mıtlaqa qaytacamız dey ediler, yani sen Qırımğa qaytqan soñ, yani böyle-böyle bir yerge barıp, böyle-böyle bir köyde yerleşip, anda yaşa, çünki o yerler Ya, güzel, biz yaşamaq içün güzel bir yerler dep, böyle ögretmiş. Yani, qart dedem menim qartbabamı öyle, dedemi öyle ögretken. Ve, işte, men küçük olğanda dedem maña bu vaqianı er vaqıt tarif ete edi ve men taaciplene edim. Yani, Tüşüñiz, yani müit nasıl, adamlar öleler, zor zamanlar, Qırımğa nasıl Qırım qaytması, nasıl böyle aslında böyle bir tüşünceler aqlına kele bile, amma o işte ögrete edi. Qırımğa qaytqan soñ, bu bir strategiyadır. Menimcesine, yani biz çoq, çoq, bir çoq böyle ilmiy sözlerni bilemiz, amma o adamlar işte adiy laflarınen böyle büyük bir strategiyanı qura ediler. Yani o, öyle ögrete edi balasını, anda bar, Qırımğa qaytqan soñ, böyle, böyle, böyle yerge bar, anda yerleş. Ve menim dedem Qırımğa qaytqan soñ o işini yaptı. Yani onıñ babasını o, oña ögretken, tevsiye etken yerge barıp, o, o yerde yerleşti. Ve menim içün bu büyük bir ders. Men bunı er vaqıt hatırlayım, çünki vaziyetimiz ne qadar ağır olsa da, işte, ögümizde büyük bir, büyük bir strategiya olması kerek. Yani bizim isteklerimiz büyük olması kerek ve biz olarnı, olarğa irişmege kerekmiz, olar içün küreşmek kerekmiz. Elbette, bugün Halqımıznıñ vaziyeti daa da zor, çünki biz aslında Qırımda da olğanda er vaqıt böyle ayta edik, yani tilimiz yoq ola, dinimizniñ vaziyeti zor ve ilâhre. Amma eger hatırlasañız, menimce, endi 2005-nci, eki, daa evel, 2000-nci seneden başlap, yani 2014-nci senesine qadar aslında bir çoq şeyler deñişmege başladı. Yaşlar arasında qırımtatarca laf etmek normal bir şey oldı ve aslında böyle bir moda çıqtı desem olacaq. Yani bazı şey, işte, pozitiv şeyler başlandı o vaqıt. Yani biz başla ve aytqan edik, aslında o vaqıt bir çoq yaş yaş işte cemaat teşkilâtları meydanğa keldi, çeşit saalarda inkişaf etmege başladıq biz o zamanlarda. Ve bu, işte bu zaman yeni bir nesil meydanğa ketirdi aslında. Ve bu nesil, menimcesine, şimdi kendisini bir çoq saalarda köstere, tek Ukrainada degil, başqa memleketlerde de. Amma biz işte bu, bu vaqıtnıñ nesili edik ve şimdi vaziyet zor, elbet, amma işte bu nesiliniñ vazifesi bu zor, zor vaziyetten halqımıznı çıqarmağa, ne qadar olsaq da bu işni devam etmege, soñu ne olacaq biz bilmeyik, amma bizde kene de musulmanlarda böyle bir laf bar, yani talap bizden, neticesi Allahtan. İşte biz ne yapmağa qolumızda ne kelgenini onı yapacaqmız, amma netice Allahtan kelecek, inşallah. Onıñ içün, elbette, şimdi qaysı bir mevzunı almasaq, anda sevindirecek ya da bizi böyle raat etecek iç bir şeyni körmeymiz. Bu bir yenilik degil. Yani alıñız, er bir mevzuda problemler çoq. Amma bu ne demek? Keliñiz, böyle de qalsın? Yoq. Aksine, eger bu problemler olsa, demek olarnı çezmek içün yollarını qıdırmaq kerek. Ne qadar olsaq da, çünki bu işte bizim asırlar devamında böyle işte başımıznıñ yazısı aytqanday. Ve mında kene de qartanam, qartanamdan bizge qalğan laf, biz bala olğanda eger bir bir problem, balalarnıñ problemleri büyüklerge ufaq körüne, amma balalar içün bu problemler büyüktir. İşte bizim bir problem çıqsa, bir şey olsa ve biz birden yani vazgeçsek, onı ona olması kibi, qartanam er vaqıt ne yapayıq endi, yatıp öleyikmi dep ayta edi. Yani oldı, tamam, tur onı çez, çezmege tırış. Ve menimcesine bu bizim işte halqımıznıñ da ne yapayıq, elbet problemler çoq, amma ne yapayıq, yatıp öleyikmi? Yoq. Çalışmaq kerek, tırışmaq kerek. Dlâver bey, siz güzel bir misalni şimdi ketirdiñiz, yani eki, 2004 olsun, beş olsun, yani on dörtünci senesine qadar kerçekten de Qırımda o qadar yaşlıq teşkilâtlar bar edi, qardaşlıq bar edi, bizim Qırım bar edi, Qırımtatar Milliy Merkezi bar edi, mına Alraidte o qadar meraqlı, güzel leyhalar olğan edi ve O, menim vaqıtlarım olğan edi, siziñ vaqıtlarını olğan, vaqıtlarıñız olğan edi. Kerçekten de inanılmaycaq qadar güzel künleri yaşadıq. Men bu künlerni pek sağınam. Yani dergiler çıqara edik, mecmualar çıqara edik, tedbirler, er şey ana tilinde olğan edi o zamanları. Ve o insanlarnı biz şimdi meydanlarda köremiz, yani Emineler oldılar, Arsenler, Tamilalar, yani bu bizim nesilimiz. Olar episi o vaqıtları gençler olğan ediler ve Bugünki künde mına halq, halqımız içün hızmet eteler. Ve mına beş daqqamız qaldı, soñ sualim olacaq. Mına Qırımdan tış doğğan qırımtatarlarğa ne yetkizmek kerekmiz? Olar, men aytqan, biz bu canlandıruv devrini yaşamadılar, yaşamaycaqlar, amma nasıl biz olarğa bunı yetkizmek kerekmiz, mına Qırımda tış doğğan balalarımızğa. Beş daqqamız qaldı, onıñ içün. Kene de bu zor bir iş, çünki diasporada yaşamaq, Vetandan çet, uzaq yaşamaq zor bir iş, amma kene de tarihımızğa qaytacamız, tarihımızğa qaytacamız, anda olğan şeylerge baqacamız ve andan dersler alacamız, başqa bir yol yoq. Ne içün? Yani bizim Ana-babalarımıznıñ episi, yani siziñ, menim ve bizim işte nesilimizniñ ana-babaları episi, yani iç bir, iç bir şey olmayıp, episi Qırımda degil de, başqa yerlerde doğuldılar. Özbekistanda, belki Kavkazda, daa başqa yerlerde bizim ana-babalarımız o yerlerde doğdılar, amma Olarnıñ Qırımğa olğan sevgisi belki bizim, biz Qırımda doğğan adamlardan da sevgisinden daa da ziyade edi, daa da çoq edi. Ne içün? Çünki bu adamlar balalıqtan, yani aqları bozulğanını añladılar. Yani olar, olarnıñ aqları ne edi? Öz vatanlarında doğmaq. Öz vatanlarında ösmek. Amma bu adamlar öz vatanlarında degil de, başqa yerlerde doğdılar. Ne içün? Çünki olarnıñ aqlarını bozdılar ve bu adamlar bu fikirle, bu düşünce ile yaşadılar. Ana-babaları, elbette, olarnı, olarğa bunı ögretti. Ve biz, meselâ, işte, kene şahsiy, şahsiy örneğimizde keçecemiz, biz de bunı balalarımızğa añlatmağa tırışamız. Yani ne içün siz Qırımda, Qırımda degil de, Kiyevde doğdıñız? Ne içün? Bunıñ bir çoq Sebepleri bar ve biz bu sebeplerni añlatamız balalarğa. Bazıları deyler, elbet, ne kerek bu balalarğa, olar daa küçük, össinler, büyük olğan soñ añlalar, añlarlar. Yoq, yoq, yañlış fikir. Balalarğa, balağa Laf etmege ögrendimi, bularnı añlatmaq kerek, çünki bala küçük olğanda bu şeylerni añlay, küçük olğanda bu şeyler ona, onıñ başına siñe, o, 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 onıñ içinde yaşatıla. Büyük olğan soñ başqa, bam-başqa fikirler kele balağa ve biz bunı işte bizge, bizni nasıl ögrete ediler, bizge küçük olğanda, biz de bunı devam etmege kerekmiz ve men, menimce, işte bu eñ Qırımda yaşama, amma bu tek Qırımdan çet yaşağanlar degil de, yani biz mında yaşağan qırımtatarlar, atta Qırımda yaşağanlar içün de bu keçerli bir şey, çünki olarnıñ da işi aynı, yani balalarda balalıqtan, bir yaşından, eki yaşından, üç yaşından başlap bu qırımlığını östürtmege, Qırımnı, Qırım bizim içün ne olğanını añlatmağa, biz ne içün qırımtatar olğanımıznı añlatmağa, musulman olğanımıznı añlatmağa, bu da büyük bir iş, elbette. Amma, bilesiñiz, bazı şeylerni biz yüz, biñ, on biñ kere eşitemiz, olar aqqında düşünmeymiz. Amma biz Eminim, siz de bir çoq kere eşittiñiz, men de eşittim, böyle halqımızda böyle bir şey var, ne deyler, er bir şey aileden başlana, degilmi? İşte bu da, işte biz ailemizde körgen şeylerimizni yapmağa tırışamız. Kim ne ailesinde kördi, onı yapa. Eger adam ailesinde Qırım müitini körmese, ne yerden kelecek onıñ başına qırımtatar olğanı? İşte, bu, bu da bizim borcumız. Amma ne içün? Çünki İslâm dinine bile baqsaq, sağlam, dürüst, güzel olğan bir cemaat Aynı olğan aileden başlana. Bir aileden degil de, böyle aileler çoq olğan soñ, biñ sağlam aileler bir dane büyük sağlam cemaat, cemiyet meydanğa ketire. Bunı añlamaq kerekmiz, er birimiz aileden başlap bu işlerni yapmağa tırışmaq kerek. Dilâver bey, çoq sağ oluñız böyle güzel fikirleriñiz içün. Biz sizge can yürekten minnetdarmız. Daima Böyle Qırımnen yaşap, Qırım içün çalışmağa devam eteyik ve, elbette ki, qırımtatarlığımıznı yaşatayıq ve saqlayıq. Yani hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, jurnalist, Ümmet teşkilâtınıñ reisi Dilâver Seytahmetov olğan edi. Biz ile oluñız, sağlıqnen qalıñız.